En un día soleado, mientras los 5 amigos caminaban en el bosque, notaron que algo no estaba bien. Los 5 amigos se separaron para ver qué era lo que no estaba bien. Max, preocupado, dijo: Las plantas están muy secas. Benny la rana, mirando el lago, dijo: ¡Falta agua! ¿Debemos de ayudar? Y por un largo tiempo se dieron cuenta de todo lo que estaba mal y empezaron a dar soluciones. Yo ayudaré a las flores. Yo voy a cuidar el lugar. Yo voy a sembrar semillas. Los 5 amigos comenzaron a trabajar juntos, y aunque pareciera que nada cambiaba, ellos no se rindieron. ¿Lo lograron? ¿Lo lograron? Si todos cuidamos el medio ambiente y trabajamos juntos, la naturaleza y la vida crecen fuertes y felices.